E a te piace o ci giochi solo perchè vai in tendenza? No, io ci gioco perchè piace Io amo Sono sempre stato un fanatico dei giochi arcade Dove tu ti butti Vai veloce Ehm Doggi sulle pareti, sulle pareti ti arrampichi Infatti Da show di continuo Io adoro Si giochi, infatti pub che mi sta sul cazzo Perchè è lentissimo, a me i giochi denti mi danno fastidio Mi sta laggando a merda raga A me no? A me no Non ti sta laggando Ma questa mi sta andando a lenta Ti esecuisco proprio E' finito di rompere le palle Vabbè Sì no mi sta laggando di brutto Io non ci sto capendo un cazzo Va tutto a rilento Mi va Dai là Guarda che fa pochissimo Bro io sto messa una pistola C'è la prima kill e l'ho fatta a rallentatore C'è quello che ha fatto la simulata al rilentatore Ma ce l'hanno con quello? Non ho capito Ah ma c'è il pump Ce l'ho pure io Bravo Danino Molto bravo You are the best in the world bro Ciao death plan Orco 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 Ok lo push E vai giù Oh fuck Oh fuck Man da man da man da man A man da man da man da man da man Si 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 È rientrato Fuori non c'è nessuno Vieni qua Vieni qua Fuori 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 Lì dentro Mi curo Puttana che cosa è questo Ok sono nella smoke Oddio oddio È da me è da me Era morto Hanno il mirino quello che si dà attraverso le smoke Salutando è nel carro Nel passaggio Ah che ca... Uuuuuh Bestia animale Vai via Di buca appena mi tocchi di nuovo Wuuuuh Nice QBS Mico Vieni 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 vieni, recupero di fretta Ehi Ci provo ci provo Sì sì tutte due Non vi ho toccato nessun loot Nel loot di quello Vedo tutto Così Grazie carpe diem Oh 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 guys Non mi tocca la metà Ci fa spawnare Eh devi correre Tu non hai capito dove cazzo è l'aria però Oh clean Guarda il signore come mi ripaga Questo è perché sono stato bravo ragazzi Il signore Il signore Come quale signore Il signore eterno Che ci ringrazia Ma la sei stronzo Ma non devi sperare così Perché ha 69Q Ma allora Allora chi cazzo ci passa lì E vabbè guarda quello lì so Sì vabbè ma so tre ti Ciao frate Vediamo l'ho perci Ok, è innoccato Vai innoccato Ma che laggata Ho fatto 5 kill intanto Eh, ma che cazzo Sono in prur Ah no, sta davanti a noi È lì che si nasconde dietro la roccia, guardala Io l'ho sentito Allora, uno è lì Ma uno è pure qui Oddio, posso reanimarmi da solo? Vai fallo fallo, devo metterlo Ma c'è la smoke Mamma mia Masi che era l'ultimo Ma vanno fatto 5 kill, ho fatto Sei una bestia da noz Che bello Pathfinder Ah, GG Ehi, io conto Tobias Ciao a tutti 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 Ciao a tutti